Good morning, Malawian cameras, fans and family and friends. Kwantu tonse amene ndithu timakhulupirira mulungu komanso timakonda zopemphera video iyi inu yomuonere chifukwa pali zinthu zina zake I think like timayenera tizidziwa chimene tikuchita chifukwa amati direction is more important than speed. Nthawi zina kulipo kumathamanga kuma direction waithawa iwe suli mu line komanso kumene ukupitako sikuyenerera ndi speed kapena kuti liwiro lako lija limakhala lopanda phindu komano otakha kuti kuyenda pang'ono koma ukudzuza kuti ndikupita kwakutuko ndi kuti zimakhala za phindu. That's why amati direction ndiyofunika kwambiri kuposa speed, kuposa kuliwiro. Ndi tamvetserani muonere bwinobwino ngati pena pake mundifunso chifukwa ineyo I 100% agree with Nelson Carter. Guys, thank you so much, Malawian cameras. Kuti timapemphera chifukwa yani? Funso limeneli silikutanthauza kuti pemphero ndiloyipa, koma kuti mumadziwa kuti pali zinthu zina pemphero silimagwira. Ena iyi Nkhata ukuyankhula nji zimenezo. Musayankhule imene, please stop. Pemphero silimagwira china chilichonse. Kodi Mulungu amakanika kupanga zinthu sindikunena chonchene. Sindikufuna ndikhale ngati ndikulalikira. Sine prophet, sine mbusa, koma no pemphero sichina chilichonse limagwirapo ntchito. Mwachitsanzo, mwalona ndionetsere uko. Mwalona glasi la madzi ndipempherere kuti madzi abwere mkamwa mwanga mndimwe. I command you to come in my mouth right now. Kyo sinthira mawu kusasa. Right now, come. Izi zinthu apanga mpaka na moyo wanga kutha. Kwa na tsiku limene moyo wanga udzatere. Madzi amene sangachoke mkamwa imene nkubwera mkamwa mwanga. Anthu ambiri lero akupemphera osati masewera. Moyo wawo samasintha. Ena tukamba ndangopanga introduce kungonena zimene ndinapazi. Akona ngati nene chiwanda mwina chiwanda chandilowa ndikufunika mamasulidwe apadera. Ndikuze nichi pemphero sichina chiliyonse timayenera tizikapo pemphero. Chitsanzo cha madzi ndimapereka pachi. Ndili ndi manja, ndili ndi mphamvu, ndili ndi maso, ndili ndi pakamwa. Ndikuyiona kapiri apo ndingoyenera kutenga madziwo ndikuyika mkamwa mwanga ndimwe. Sizikutengera kuti Mulungu abwerenso ndikulowera mwapadera kuti madzi abwere mkamwa. Achulukire njirero anthu amene amapemphera kwambiri pomafuna zinthu ngati zimenezi. Ndiwe mkazi wabwinobwino ufuna mamuna koma deire kuphiri milomo mbu kusasa mawu kusasa kupemphera deire akamandusa munsewu munthu ndikuti akuoneka wowonda sinanga fasting pafupi sina kuti osapempherera banja kapena osapempherera partner wako wantsogolo yaye sinatero. Komano izizi Mulungu akubweretserani kuti koma mamunayo akupezani bwanji. Iwe ndiwe mtsikana wabwinobwino kukamacha ngati mene ulili mamawu chonchi dzikonzekeretseni bwinobwino basi. Sambani kaendeni ngati muli kuntchito dzipitani kuntchito kwanuko. Zinthu zina zimangofuna iwo dzikonzekeretseka yetu. Ngati anthu ena amene amapempherera banja atsikanawo upezeka munthu kapempherera banja kati kafuna banja ambuye ndifuna banja ene usiku ndi usana akupemphera munthu atafuna banja koma sana zikonze khalidwe. Nakaza chomene zoti abwera ku nyumba kungoyankhulana nawo ziwiri zitatu akuyakaye. Mamuna wawo kungoyola kuwapanga happy birthday pa birthday yawo ineni chimakhala chifukwa chothera banja. Ineyo zona anzanga chiro nduza birthday kumakamvera kwa anzanga. Mamuna wangu asandipanga. Pepa nayiwala amuna fe ambiri fe tipakunda kuyiwala zimenezi. So mukapempherera mamuna ndameneyo komano simukumpanga so trade bwino. Ishi makhala kuti ukupempherera zinthu zoti sinadzikonzekeretse. Choyambirira ipangeni study banja ndi chani. Kodi banja limafuna chani? Kuti ndidzakhale mkazi wabwino ndidzakhale ndani? Ndzipanga zotani? Nadzipanga zimenezo pakali panopo. Anthu amaona atu asenkazi uyo ndi material yabwino ya banja. Anthu timaona zimenezo. Pemphero sipena paliponse limagwira. Zili ngati kuti iwe ndiwe mwana ukuwauza makolo ako akuchitire china chake chomwe iwe sukwanitsa. Chifukwa ngati ungakwanitse ndikale waya ukufunsiranji. Ngati zipatso zili pansi kapena zili pafupi ndi iweyo zipatso zili mtengo koma mtengo nthambi yake ndio lili pafupi nawe utha kuchola bwinobwino. Koma ngati zili patali umapempha makolo ako amene ali atali kuposa iwe kuti ndiona ngati pali mango lokupyanira kapo ndithanizeni ndichole. So kholo lako lija likwera akalipanga chani likakucholera chinthu chomwe iwe wakaneka utani kufikira. Alright, m'Baibulo momwemo muli zitsanzo zabwino. Pa Yohane 5 verse 1 mpaka na 9 pali nkhani ya mkulu wina ofa ziwalo amene anakhala kwa zaka mpaka na 38 pafupi 40
ali chifere ndi ziwalo. Ndi mkuluyu anapita pa thamanda lina kapena kuti pa puwu pamene pankamveka mphekesera yoti ngelo amabwera mamawena uliwonse kudzatakasa madzi aja, ndipo oyambirira kulowa m'madzimo amalandira machiritso kapena mayankho ake. Ndi mkuluyu anakhala pa thamanda limeneli kwa zaka zambiri akudikirira mayankho, waiting on a miracle. Papuwu imeneja ya Bethesda anakhalapo ndithu nthawi yayitali. So Yesu atabwera anamfunsa funso kuti ufuna ukhale bwino, koma namba unokupereka ma-excuse kwa Yesu uja. Ineyo ndimakanika kupanga zakuti chifukwa ngelo akabwera basi akatakasakasa chifukwa chamene ndililimo ndimakanika kulowa m'madzi muja. Yesu anamuza kuti nyamula mphasa yako, dzuka, move, ziyenda. Movement ziyenda. Joshua 7 makamaka pa verse 10 ipo. Yoshua ndi ana Israeli anala kuchoka ku nkhondo imene anamenyedwa osati masewera. So malomoti Yoswa ndi anthu awo abwera adzapanga re-strategize kuti aone kuti kodi taluziranji nkhondo iji. Nchifukwa cha ndamenyedwa yotere chachitika ndi chani pakati pathu, ndi ndani wachimwa kwambiri kwa chakuta kuti mpaka natitimbidwe motere. Iye uja anabwera kukhala pasi, nkhope pasi, kuzolika aliyense mpaka na basi kugona mwa hopeless muja pansi, nkhope pansi wonse kudandaula zathekeranje zimene zija taluziranji. Ndi Mulungu anadzamfunsa kuti kodi iwe ndi chifukwa yani ugona nkhope face down yoncho, chifukwa yani udandaula yoncho? Why? Ndi chifukwa yani nkhope ili down? Dzukani, wake up. Okay, dzukaniyo, you now strategize, you see, ukagoma ino dzukenso. Dzukani. Mwayona nkhaniyo? Ndi mukaonesesa mabuku onsewa pali ntchito, pali element ya kuchitapo china chake kuti china chake chitheke. Ndaonapo ine anthu akupemphera, opemphera kwambiri akukhala osauka zaka nkumatha, koma kuti Mulungu adzayankha kudikirira chozizwa, waiting on a miracle. Abale anga, miracle yanji yayikulu yoposa inuyo. You are a miracle. Inuyo ndi miracle yo kaya. As long as you are alive, moyo uli bwinobwino, thanzi la bwinobwino, ndipo mwayo umene timaufunawo kuti mwayo upezeka bwanji ngati supanga kenakake. Wangokhala koma ufuna zinthu zizitheka. Nthawi ina yake skulu itandisokonekera fees na idropa kayi ndikuyamba ntchito. Kenako ntchito ija pang'ono kumatheka, koma nali ovutika kwambiri, sizimayenda, moyo mapweteka. Kenako kafizi katapezeka pang'ono nakayambiranso skulu. Kumeneko mmodzi mwa lecturers athu, Mayi Manja, ndatchula, I am proud of her, ngakhale sinawauzepo, anandiyitana, Nelson tabwera, anthu fe timapemphera, timakumana every Sunday madzulo kunali kukanjedza kumene kucha ku Limbe. Timakakumana kukanjedza, ndi ngati mungakondwe mubwere. Ma situation ena amene umakumana nawowa atakutha utakumana ndi abusa athu Pastor Daniel Walusa. I was like, yes, ndipita kumeneko. Ndikandira yozizwa. Napita kumene kuja busa jama alikiradi za mphamvu napeza Pastor Daniel Walusa. Tsiku linake anandiyitana abusa aja, Nelson, ndimafuna kuti undipeze nthawi inake tikumane, undipeze mtawuni Blantyre. Ndimagwira ntchito ku In The Bank nthawi imeneyo, nde undipeze ticheze zina zake. Ine amwayi wanga ndikakumane ndi abusa. Napeza ali ku bank agwira ntchito, ndi he's a banker. Kuti abusa aja kuti kumagwira ntchito kuno. Ine mwana ngati kuti masuta amachena aja ndi nkhosa zimawapatsatu. Komanso ni mwana ngati kuti everything masenza ubusazi. Ananduza maonena kuti, Nelson, kuyambira lerolo ukakafika kwano ukaganize kuti kodi munthu une chimene ndimatha kwambiri ndi chani. Kodi chintendakhala pena pake nkuganiza kuti nthawapanga offer chinthu kapena kupereka china chake choti anthu atha kusinthanitsa ndi ndalama nacho ndi chani. Ukaganize zimenezozo lerolo sanagone. Abusa Walusa amene, abusa nimona ngati mambo ndipasa mavesi pano kundilalikira undichotsa mzimu wachiwanda cha umphawi chani. Why? Anoza ufunika uchite kenakake, sell something. Pali china chake in you chomwe ineso ndikuchidziwa koma iweyo utauchidziwa msanga. Ngati uli kupemphera, kapempherere chimenecho, kapemphere kuti Mulungu akuonetsere chimene ungakwanitse kuchita chomwe chitha kukutukula iweyo. Abusa swakamba chani, please abusa ino sizimene ndinkayembekezera. Patatha masabata angapo kenako panazabwera no prophet Unstoppable CC Ngania.
ndikuwatchula mayina anthu awa just for reference sake. I'm proud of them. Prophet Unstoppable CC Ngania anabwera ku office kwathu ndikugwira ntchito, nakhala pansi kucheza kwa nthawi yayitali, nde anandiuza kuti ineyo mene maumvera nkhata uyenera ukhale ndi studio yako ku nyumba, dzigwirani ntchitoyi koma no find a studio, chifukwa kutsogolo kuno ndona ngati udzapanga maadvert ndi zina zotero, udzapanga brand out of yourself. Dzipanga zimene zizi za ntchitozi koma nopezanso equipment, muzisunga pang'ono tisinthu, find equipment ya studio. Mwimangane atumika mulungu amasiku ano ndutani momwe ndizindipempherera akupanga yana undizo ndizigula so zinthu anozo ndipeze zochita zomwe ndingapangikwanise kupanga. What are they saying? Kana kutsiulina ndi pamene nazazindikira kuti anthu aja kunazonatu, I need to find something. Ndi pamene no nayamba uno kutolera nagula ka microphone kamodzi, ka computer choncho basi chani ndikwambano zinthu ziya zabwera ndenzira nazo. Kana kono wina wakanangodaba from nowhere. Anasena so ndimafuna kupangira advert, nalisana pange advert. Ndimafuna kupangira advert ya so ndizijambula kuti yani from nowhere ndezinapezo zina kuti nabolobosha bene paja kachinthu kacha kanapita. Kena kono amazunda nawo Peter Mazunda andita anasena so ndimafuna kupangira advert itu. Advert yantu ndinofuna advert ya MRA afuna advert. Taona ndizinthu zedi zamba kuteka MRA advert yo inalira so kwambiri. Then I was like yaka this is life. Ndina ndipasa ndrama unjenjemira ndrama zime advert just zimenda nkhulazi basi tamba magwira ntchito mbali naye mwapanga zinazi mpaka na pamene mabwera kuzodi yake muja zinazotero zonse zikumayendano limodzi. Mwaona nkhaniyo. My point is sifuna kupanga matama yaye, sindifuna ndinene kuti kodi ine ndine wokutha kwambiri pachina chake. Ndikuna kuti pali zinthu zina pemphero silimagwirapo ntchito, zina zimafuna iwe ungochita basi. Iwe wangokhala zitheka bwanji, zikhala bwanji, you're just there wangokhala. Ino gali modo yoti yangoyima olota chipotokola chiongolero chija sipita kuna kuli konse sisuntha sitembenuka yaye. Why? Yangokhala siku palibe promotion sikuyenda yaye. Mwandivangane. So kungokhala sizitheka. Mulungu wanuyo muntenga ngati oyipa, sikuneke mdzasira atu kupemphera chifukwa mdzantenga ngati mulungu wabodza. Mwangokhala inu mulungu angakupesene manja opanda pake, angakupesene bongo just like that basi kuti mzingokhala muthu akwanitsa zinthu zambirimbiri zomwe mukakwanitse. Sikuti mzingopemphera daily kupemphera chinthu choti muthu akwanitsa ndi manjano. Kupemphera kwanji kuti mpaka na anthu 300 miles away adzikumvani. Siri kunyoza pemphero. Sichina chilichonse chimafunika pemphero. Ndiwo ntsikano wabwinobwino, banja uthalipeza labwinobwinonso. Maona zipemphererani ndawe achikondano kutsogolo kunadzapezeke. Chachikulu dzikonzeni inuyo, dzikonzekeretseni kupita kubanjako. Zitha kutheka mukapeza mamuna wabwino ndithu. Dzikonzekeretseni kuti mukakafika kubanjako mukakhale mkazi wabwino, mkazi wakhalidwe, osati mkazi ochititsa manyazi. Alipo ena akazi amene anapemphera banja nkulipezadi komano osamakakhala mkazi wolongosoka wapabanja, kumakhala mkazi wopenga kwambiri. Zilipo zimachitika zimenezi. Akuti ndikupempherera kuti akandilembe ntchito. Ndisukupanga apply iso yayi. We're just praying basi. Ambuye ndikupemphera chaka chino chisanathe ndipeze ntchito eneyo, ndifuna ndiyambe ntchito. Ambuye. Ma application 0. Kwa Africa kuno tuvutika kwambiri undi ka pandemic kamene kakoma ngopemphera china chilichonse kuti chitheka. Si china chilichonse chofunika pemphero bale wanga. Siri nangandanapo kuti samapemphere ngati. Ndanyozapo mulungu pano ngati. Ndikunena kuti ndi mulungu amene mukunenayo, amene anakupatsani chimene mulicho, amene anapanga light bulb. Sikuti anali munthu opemphera kwambiri. Amene anapanga makompyuta, makamera amene tikugwiritsa ntchito, amene anapanga za microphone, sanali anthu opemphera kwambiri. Pitani ku China, ngakhale tiana ting'ono timatha kupanga cell phone ngumayitumiza ife ngumagwiritsa ntchito anthu akuluakulu kuno. Ati nkumati ifemi tizakayenda misewu yapamwamba, misewu yokongola kumwamba, tizakanjoya kumwamba, pano tikungodutsa pa dziko lapansi tikungodutsa, tizakanjoya kumwamba. Ndi ulesi onsewu kupemphera konsewu mufuna muzakanjoya kumwamba pano pa muzisauka, muzivutika pansi pano. Anzathu ku China kumanga zimisewu zachonjozo. Akwenda kale misewu yokongola atu anzathu ku China. Pita ndiko ku America, ku China, ku Japan. Kuli masteam otamaenda chintunda chachitali kumati maminister ochepa ma bullet train. Kuno tikulimba nabe mzoti tizipempherera china chilichonse. Si china chilichonse abale yanga chofunika pemphero.
dzipempherani inde koma suti mzipemphera china chilichonse. Sungapempherere kuti Ambuye ndifuna chipeso chibwere pano chambe kundipesa mmutu. Sungapite kubafa nkumakamuza Mulungu, Ambuye ndikupemphera madzi ali mbeseniyo abwera ambe kunithira ineyo, ambe kunithira ndikupemphera mkono wanu uyambe kundinyiula ineyo undinyiule. Sichina chilichonse abale anga chofunika pemphero. Zina zimafunika tichitepo kanthu. Ndeno zimapezeka kuti iweyo pemphera watsopano ukukulu kuti kanti umphawi uchoka kolabashika daily usiku kumanyoza maneba anzako kumauza Ambuye athane nawo anthu osayamika anthu achabechabe mama wako aja nomakapemphaso kwa maneba omwe kuti maneba mukapezeke ndi nchere neba ndimafuna tumachesi tuneba koma munthu kupemphera kwambiri zina zikungofunika action, kuganiza. Lembani masomphenya anu. Sili matero kuti Bible kuti chenutsani masomphenya anu ayikeni poyera mutu mwanu mbongo uzipangano fire ma issues kupanga connect dots and dots kuti kodi ndikwanitse chani ndi chani kuti ndikwanitse masomphenya awowa. Chifukwa chona kuti ukuwaona anthu veri tosova mavuto ambirimbiri tita masova ade mavuto kusiyana nkuti tidzingotenga china chiliyonse ngati prayer request. In fact pempherolo sikuti ndekuti ukhale pansi uyambe kukuwa murumu yako kukuwira ndani. Mesa Bible omwe nakuza kuti pemphero thongolo uyipinda kwako ndikutseka basi ndikukhala phe ndikumayankhula mu mtima mwako chauta amene amamva zophimbika amvatu. Pempherani inde koma osapemphera mwaumbuli. Pempherani inde koma pempherani pa zinthu zoyenera kupempherera. Sichina chiliyonse chofunika pemphero. Ine ndi Nelson Nkhata, mukhale ndi tsiku labwino.